Зуда иза ислам динехь ларъян езаш ю, цуьнан шен меттиг бу, шен сийлахь болуш. Уггар хьалха цу зудчо ша шен сий ду лардан дезаш, иштта цуьнан сий лардан тӀедиллина АллахӀ Дала ду. И сий лардан тӀедиллина ду АллахӀ Дала ийман диллина болчу божаршна, шайн зударийн сий ларде аьлла. АллахӀ Дала дуьххьара боху сурат Ниса чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء. Божарий уьш лакхара бу зударшна тӀехь. Лакхара бу бохург хӀун ду аьлча, иза зударша божарша бохург дан дезаш хилар, иза божарша зударийн дола дан дезаш хилар. Цу кепара божа стагана тӀехь ду шен хӀусамнана, шен нана, шен йиша, шен йоӀ, уьш кхабар, царна ризкъ латтар. Ткъа зударшна тӀехь дац ризкъ лахьо, ризкъ даккха. И зуда шен мел дуккха бахам болуш елахь а, масала, шен дех бисина бахам бу цу зудчун, ахь ялийна йолчу. Амма хӀетте а хьуна тӀера долуш ма дац и хьайн хӀусамнана кхабар. Хьан хьай даьхни долуш ду аьлла, Ӏадъюьтур яц ахь иза ца кхобуш. Хьуна тӀера долуш дац и зудчун шен бахам мел боккха балахь а, и кхабар, цуьнан дола дар. Цу кепара цӀийндега, дегара, вешегара а жоп доьхур ду, нагахь санна и зуда ламаз деш яцахь, я и зуда фарз лелош яцахь, и зуда дӀакъовлаелла яцахь, я и зуда хьашт доцург леладеш елахь, башхо яц. Масала, таханлерчу дийнахь инзаре чӀогӀа ирча хӀума ду, урхалле чу а буьйлуш, зударша шайн сурташ дӀаса а кхуьссу, тӀаккха нехан божаршца къамел до, тӀаккха бес-бесара кепа-кепара цӀераш йолуш ю уьш, тӀаккха WhatsApp чохь, тӀаккха Twitterехь, тӀаккха TikTokехь инзаре чӀогӀа оьзда боцуш лела. Хаа деза хӀора дена, хӀора цӀийндена, хӀора вешина, эцу шайн йоӀарш, йижарш, хӀусамнанош лелош дерг. АллахӀ Дала шайгара жоп доьхур дуй, АллахӀ Дала шайна Ӏазап лур дуйла а, нагахь санна шаьш шайн зударийн дола ца динехь, йиши, нена, йоӀа, хӀусамнена а. АллахӀ Дала муха боху аьлча, сийлахь волчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ХӀай пайхамар, боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь олийла хьайн хӀусамнаношка а, хьайн йоӀаршка а, иштта ийман диллина болчу хӀусамнаношка а, иштта ийман диллина болчу божарийн зударшка а дӀакъовлало ала. Цу аято хӀун гойту хьуна аьлча, божарша ларбан безаш хилар и зударий. Таханлерчу дийнахь эцу божарша и шайн зударий лар ца барх терра, и зударий чӀогӀа эрча бевлла, дастаме а бевлла, дуккха а хеца а белла. Таханлерчу дийнахь вай зударий кхечу къомашкахь болу божаршций къамелаш деш бу, сурташ дӀаса кхуьйсуш бу, вай махкахь ду иза, иштта кхечу махкахь а ду. Вайн даиман дегаза хетта ду, ирча а хетта ду, боьха а хетта ду. Масала, гӀазкхий къам. Даиман вай цаьрца мостагӀий хилла а ду. Цул совнаха, масала, вай цхьа Нохчийчу гӀазкхи ялийча а, вай олуш дара, мечиг ялийна Ӏаш ву иза аьлла. Таханлерчу дийнахь чӀогӀа эрча даьлла, иза гӀазкхий божаршца а къамелаш деш бу, цаьрца боьлуш бу, цаьрца зӀенаш етташ Ӏаш бу вай зударий, вай йоӀарий, вай йижарий. ХӀунда аьлча вай хӀунда олу аьлча, муьлха нохчий и вай йолу дела. И муьлха тайпана ялахь, и муьлха тукхамах ялахь, и нохчийн мотт буьйцуш вай махкара ялахь, иза вай ю, вай нана ю иза, вай йиша ю и, вай йоӀ ю иза. ХӀан-хӀа, иза са чуьра яц, и дочеран чуьра ю аьлча, дӀадоьрзуш дац иза. Са чуьра яц иза, дочеран чуьра ю аьлча, дӀадоьрзуш дац иза. Тхан куьпара яц иза, тхан шахьарара яц иза, тхан юьртара яц иза, тхан тайпана яц иза аьлча, дӀадоьрзуш дац иза, чекхдолуш дац иза. ГӀазкхаша даиман олу, масала, нохчий яра иза-м олий. Нохчийчуьнца хабарш дийцина ша, нохчий тӀеӀаьржа ю шен, нохчийчуьнца вистхилла ша олу. Иштта кхечу къаьмнаша а. Цу кепара и вайн нохчийн зудабераш, уьш ойхьаздевлла кхечу къоман болчу нахаца, кхечу къомера божаршца. ЧӀогӀа эрча даьлла ду иза, шуна суначул дика хаьа иза. И ша болу бехк хьенан бу, и бехк бу эцу божарша, эцу дайша, вежарша, цӀийнан дайша дола ца дар шайн зударий. Уьш мичахула лела ца хьажар. ТӀаккха цара хьаьнца къамел до ца хаар, бала ца хилар. Марехь болу зударий тӀехь бу, гӀазкхашца а, кхечу цаьрца а къамелаш деш. Туьканашкахь а бу, масала, зударий балха оьхуш кхечу къомехь болчу божаршна. И бахьана долуша, и божарш хӀокхаьрга къамел до, хӀокхара дӀакъамел до, уьш цу кепара вай зударшца ойхьазбуьйлу уьш. Цу кепара уьш вай зударшца ойхьазбуьйлу. Ткъа вай зударшца ойхьазбуьйлуш балахьа, кхечу къомара божарий, уьш ойхьазбуьйлуш хуьлу кхидӀа вайца. Вай тӀаккха царна ма-дарра дийца, ма-дарра дийцча, къонахой ца хета, нах ца хета. Иза тӀаккха вай сий охьадолу, вай зударий сий охьадаларца. Вай зударшца уьш ойхьазбовларца, вайца ойхьазбовлу уьш. ХӀинццалц хьо гичий охьа а таьӀина, кхера а луш, вегош волу и керст, и кхечу къомах верг, и оьрси, тахана хьуна майра бӀаьрг чу хьожу. Таханлерчу дийнахь хьуна майра бӀаьрг чу хьожу, хьуна дуьхьал а лоь, хьоьх лата а гӀерта, и шадерг хӀунда догӀу аьлча, вай зударшца уьш ойхьазбевлла, вай зударшца уьш ойхьазбовларца, царна тӀаккха вай лахара хета. Вай хьалха санна чӀогӀа ца хета. ТӀаккха бусалба стаг ву аьлчи, цара хам ца бо, нохчи аьлчи, хьалха санна цара ца лору. Иза шадерриге хӀунда догӀу аьлча, бӀеннашкахь, эзарнашкахьа вай зударий эцу урхаллин чу а бевлла, шайн сарча дӀаса а кхуьйсуша, бела а боьлуша, ойхьаз а баьхна Ӏаш болун дела, оьрсий берш, иштта кхин къаьмнаш а. Таханлерчу дийнахьа гуттар а эрча даьлла, кхин меттанаш, ингалс мотт, кхин мотт Ӏамош вай зударий бу, немцойн мотт, кхин берш а. ТӀаккха цу кепара кхин генара къаьмнашца а къамел до цара шайна мотт хаарх терра. Цу кепара ша долу къам вай къомаца хӀинца ойхьаздолуш ду. Цу кепара вай нохчийн божарийн сий вай мел хӀуъа дийцчи охьадолуш ду, вай зударий вай дола ца дар бахьана долуша, вай зударша и кхечу къомехь болу нах ойхьазбахарца. Таханлерчу дийнахьа оьрсий бу вай махкахь лелаша, йоцу хи чеш йоьхна, тӀаккха иштта церан зударий бу ойхьаз лелаш. Цу кепара вай зударшна га а го и керстанехан ойхьаз лелар, церан дастаме лелар, церан оьзда боцуш лелар. Цундела и чу веана волу и керстегега хӀума аьлчи вайна тӀаккха реза а ца волу, вайгара жоп доьху хӀинца. Масала, хьо йоцу хи чу йоьхна лелаш ву, тхан и мегаш дац ахь аьлча, хьоьгара жоп доьху. Хьо цуьнан коча вахана и тӀевеана ма ву аьлла. ТӀевеана валахьа, бухахь дерг лардан деза, бухахь дерг Ӏалашдан деза, бухахь дерг лардан а деза, бухахь дерг Ӏалашдан а деза юха а. Тхан зударшна хьалха а, хьо лелар вац я цхьа а лелар вац ала йиш йолуш хила везаш ву и бухахь верг. Амма таханлерчу дийнахь иза ала вай йиш яц. Вай нагахь санна и алахьа, нагахь санна вай и алахь, вайгара жоп доьху. Цундела цу кепара и тӀевеана волу керст майра лелаш хуьлу, ойхьаз лелаш хуьлу вай нахана юккъехь, ткъа вай дӀаса лелаш йижарий бу, наной бу, йоӀарий бу. Цул совнаха цара кхидӀа вай зударшца бекаш бо. Ойхьаз буьйлу. ХӀинца уьш лулахь, кулахь, кӀетӀахь, массанхьа бу. Зуда иза ша ма-аллара хьадисехь: «المرأة عورة، فإذا خرجت إلى السوق استشرفها الشيطان». Зуда иза Ӏаврат ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза базар араяьлча, шайтӀано цунна тӀе а кхойкху, и дӀаса а хьоьжуьйту, цунна тӀе а хьоьжуьйту. Цу кепара зуда иза ларъян езаш ю, жовхӀар санна. ХӀунда аьлча цкъа зудчунна охьадаьлла долу сий цӀаьллиг цкъа меттахӀуттуш дац, доьхна долу шиша санна дӀадолуш ду иза. Ткъа и зудчун сий дӀадолучу хенахь, цу зудчун сий дӀадаьлла Ӏаш дац, цу зудчуьнца а, КхидӀа болу божарий массеран сий дӀадолуш ду. ЦӀийнан дей, кӀентан, веший, девеший де, иштта кхидӀа шичой а. ХӀунда аьлча цу зудчо шеций ша берриге дӀахьо цу ор чу, цу сийсазалли чу. Цундела шен сий ца дайта а ларъян езаш ю и зуда, цуьнан сий а. Цкъа сий дӀадаьллачул тӀаьхьа иза меттахӀотталуш дац. Таханлерчу дийнахь дерг АллахӀ Дела вара, шуна, суначул дика хууш ду иза, вежарий, дай, накъостий, цӀийнан дай. Вай вай зударий дола дан дезаш ду шуна. Нагахь санна вай хӀинца а саца ца дахь, хӀара хӀума чӀогӀа эрча даьлла ду шуна. Цундела шайн зударий хӀораммо дола дан дезаш ду, шен чохь йолу йиший, хӀусамненан, йоӀан, ненан. Вай нагахь санна дола ца дахь, и чу веана волу керстаг а, и гӀазкхий а, кхидӀа берш а вайна тӀе а ховшур ма бу. Цара вай хан-пусар хьайийр а ма яц. ТӀаккха эцу зударша ойхьазбевлла болу вайна кхидӀа кхион долу бер а, иза гӀийла хир ду, гӀиллакх доцуш хир ду, бусалба хилар дӀадалар а совнах нохчий хир дац иза. ГӀиллакх хуур дац цунна, осал хир ду иза. ТӀаккха кхидӀа гӀийра дӀа а яьлла, гӀийра дӀа а яьлла, керстанах санна хир ду вай. Иштта гӀуллакх дӀадодахь. ЙоӀ доттагӀа хир ву тӀаккха. Йиши доттагӀа хир ву, хӀара сан доттагӀа ву бохуш, тӀаккха чу кхехьа буьйлалур бу. И хӀума хӀунда аьлча духуш духу иза. Цхьана дийнахь а ца духу иза, цхьана шарахь а ца духу иза. Таханлерчу дийнахь вай хьаьвсича, селханлерчул ирча ду тахана. Томаллерчул ирча ду селхана, иштта кхидӀа а. КӀира хьалхалерчул а ирча ду ши кӀира хьалха. Бутт хьалхалерчул а ирча ду ши бутт хьалха. Шо хьалхалерчул а ирча ду тохка, тохкалерчул, иштта кхидӀа а. Аьлчи, хьо хьан мел вогӀу, эрча долуш ду хӀума. Эрча долуш ду, и долуш долу эрча. Дитт кхуьуш кхиарх терра, хӀума кхуьуш кхиарх терра, и сий долуш долу охьа. Жим-жим, и ширк, и керстаналла а хуьлуш хуьлу доккха, сих ца хуьлу иза. Цундела иблисо кхиош кхиадо и керстаналла а, и гӀиллакх дӀадалара а. Дала боху: «إنك لعلى خلق عظيم», элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо доккхачу гӀиллакхехь ву хьуна. Хьалха вай йоӀ лаьтташ хилча а хийистехь, стаг вогӀуш хилча, масала, и кӀант, йоӀ юьстах далара. Ткъа таханлерчу дийнахь а буьйсанна охьа а хуьйшуш, гӀалахь, эццахь чайнаш муьйлуш, бела а боьлуш, цхьаьний сардаш а дохуш, куьйгаш схьа а лоьцуш тӀедаьлла гӀуллакх. КӀанта, йоӀа куьг схьа а лоцуш тӀедаьлла. Иза чӀогӀа эрча ду. Иза чӀогӀа ирча ду. ГӀазкхичуьнга заьӀий тоьхна къамел муха дийр ду вай йоӀо? И муха дийр ду, и муха дойтур ду? Цунна сардаш вайга муха кхоьхьуьйтур ду? Иза бӀеннашкахь, эзаршкахь хилча, и мел ирча хуьлуш ду. Ткъа бусалба зуда дӀакъовлаелла хила езаш ма ю. Ткъа цу хьиджаби шен бехкамаш ма бу, масала. Цу хьиджаби шен бехкамаш бу. Царах цхьаъ а, и хьиджаб хила езаш ю, дегӀа тӀелетта йоцуш шуьйра. Цу бедарий цо тӀейоьхна йолу коча. Иштта хила езаш яц тӀе бӀаьрг хӀуттуш. Ткъа таханлерчу дийнахь а хьалха йоца лелайора хӀумаш, хӀинца еха лелайо, амма тӀелетта. ӀатӀар тоьхна хила йиш йолуш яц иза. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, муьлха зуда елахь а араяьллехь, хаза хьожа а тоьхна, и хьожа цуьнах йиънехь, юха цуьнга цхьаъ хьаьжнехь, цара шиммо а къа латийна, зина динча санна. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду тӀаккха. Шайгара гӀалат даьлча санна, къа латийна цара. Цундела эцу хӀуманах лардан деза вай. Вай, вай йижарий, вай наной, вай йоӀарий, вай хӀусамнаной вай лар ца бахь, вай уьш цхьаммо ларбийр бац шуна. Уьш ша керста нах а цу вай зударшна тӀехьоьжуш бу шуна, акхарой а кхечу акхарошна тӀехьежарх тера, тебина Ӏаш бу шуна. Тебина Ӏаш бу шуна. Лом а, ах газан санна, тебина Ӏаш бу шуна и керста нах вай зударшна. И вай зударий ойхьазбаха гӀерташ, и вай зударшкара ледарло яккха гӀерташ. Амма вай а уьш а таханлерчу дийнахь чӀогӀа дӀахецна. Вай дӀахецна уьш а кхин хета ца маггал, чӀогӀа ирча. Цундела таханлерчу дийнахь хьуна виъна ца виъна ца хууш, ХӀора керста хьан чохь ву, хӀора гӀазкхи хьан чохь ву, хӀора мостагӀа хьан чохь ву. Муха ву аьлча, хӀора зудчуьнгахь, хӀора йоӀегахь и зӀе ю. И зӀеначохь эцу урхаллий чу бовлий шайна лууче, цара керстанех божаршца къамел до, сарча дӀаса а кхоьхьу, шайна юкъахь кхин а. Цу кепара ойхьаза боху. Ваьш вайша а ойхьаза боху. Кхин йоӀарий, мегаш болу йоӀарий вай ойхьаза боху. Къамелаш далца а, тӀаккха цаьрца вистхиларца а, и шен галъяккха мел ло хаза а хеташ. Цуьнга бегаш беш ойхьаза волуш, ойхьаза волуш. ТӀаккха иштта гайте, вуьшта гайте бохуш сарча дӀаса кхоьхьуш гуттар а чӀогӀа эрча долу и хӀума. Цундела и йижарий, и вай къомах уьш ларбан безачу меттина, ваьшша а вай йоӀарий, вай галбахар бен, кхин уьш нисбан гӀерташ ца хуьлу вай. ХӀунда аьлча хаа деза хӀора дийнахь, хаа деза ахь нагахь санна нехан йоӀ галъяьккхинехь, кхана хьайниг галйоккхур юй. Хьо нехан йоӀаца ойхьаза ваьллехь, хьайчуьнца кхиниг ойхьаза вер вуй хьуна, хаа деза иза. Иза цхьаьллиг цхьа шеко йоцуша, хьуна чу догӀуш хӀума ду иза. Ахь нехан чу диънарг хьуна чу догӀур ду. Хьо нехан йоӀаца ойхьаза ваьлла, хьайчуьнца кхиниг ойхьаза вер ву. Хьо нехан йишица ойхьаза ваьлла, хьайчуьнца кхиниг ойхьаза вер ву. Иштта кхин дӀа а. Хьуна хаийла, и ойхьаза валар нехан зударшца, иза дуйла гирза. Ткъа и гирза кхечарна тӀедолуш ду, юханехь хьуна тӀедогӀу и. ХӀунда аьлча вон а хьаьвзина схьадогӀуш ду. Эцу кепара вай зударш ду таханлерчу дийнахь леладеш, дуьйцуш чӀогӀа дегаза ирча а, боьха а долуш долу хӀума, цӀоцкъамаш дахара а, мешта тӀе яхкара а, маӀарш яхъяра а, иштта балдаш шордар, иштта кхин дӀа а, и шадерриге дийцина вер а вац и. Суна чул дика хаьа и лелош болчарна. Ткъа и ша долу хӀума иза неӀалт аьлла ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла ду и. «لعن الله الواصلة والمتوصلة». Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла ду: «والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله». НеӀалт аьлла ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала неӀалт аьлла боху: «لعن الله». АллахӀ Дала неӀалт аьлла ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «المغيرات خلق الله». АллахӀ Дала шен кхоьллина болу кхоллам хуьйцуш йолчунна. Балдаш дахкийтар, кхин дахкийтар, тӀаккха и шадерриге АллахӀан халкъ хийцар ду, АллахӀ Дала ша кхоьллинарг хийцар ду иза. Цундела и ша долу хӀума неӀалт аьлла ду иза, сий дар ду иза. И хӀума вай нагахь санна саца ца дахь, хӀорамма шена чохь иза чӀогӀа эрча дер долуш ду шуна. Вай баккъалла а, гӀазкхий санна, и керста нах санна, вай зударий дай доцуш, вай йижарий дай доцуш, вай йоӀарий дай доцуш, тӀаккха шена луучу хенахь кӀант санна, йоӀ ара а йолуш, чу а йогӀуш, нагахь санна баккъалла хӀара вай хӀума хӀинца мукъанен саца ца дахь, хӀара хӀума вай хӀинца мукъанен саца ца дахь, хӀара сан накъост ву, хӀара сан доттагӀа ву бохуша, цу зударша божарш чу кхоьхьур бу. Тахана ца хилахь, кхана хир ду иза. И новкъа ма дац цхьаллиг цхьаьна иштта аьлча, хӀунда аьлча и хӀума долуш долу ирча, духуш догӀу гӀиллакх. Хьалха вай ма-аллара, йоӀ хийцадехь лаьттачу хенахь, стаг вогӀучу хенахь дӀасакъастара, ткъа хӀинца охьа а ховший, боьлху дӀаса лелаш нах балахь бала а боцуша, бела а боьлуш Ӏа. Хан яьллачу хенахь гӀала юкъа йолу лелаш Ӏа. Иза мегар дац, и хӀума хьарам ду, вай гӀиллакхехь догӀуш дац иза. Дан хӀума доцуш буьйлабелла лелаш бу. Иза мегар дац марехь болу зударий а. Дан хӀума доцуш хуьлийла яц, дан хӀума дацахь чохь а е. Зуда иза ша дерриге а эхь ду. Юсуф санна хила веза, Ӏалайхиссалам, къонах, бусалба стаг. Цуьнгара масал хьаэца деза вай хӀорамма. Шега шена коча зуда йиъча а, дӀаведира и боху, вайна хууш ма ду и дийцар. И Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаведира, и дӀаведча, зудчо и коч хьалаьцна ятӀийна цуьнан тӀехьашхула. Цо хӀун гойту аьлча, зуда галам муххале а ца яьккхинера цо, Юсуф, Ӏалайхиссалам, шена коча йиъначух а ведда иза. Цо хӀун гойту аьлча, къонах хила везаш ву, шен зударий, нехан зударий ларбеш, шен сий, нехан сий лардеш. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай иштта вийцира хьалха а. Цо шен дас хьакхойкхо аьлла, шена тӀе зуда йиъча, шена тӀехьа хӀоттийна цо иза, гӀаж дӀа а елла. Ша аьтту агӀор верза везачу хенахь, аьтту агӀор гӀаж тухур ю ахь, Аьрру агӀор верза везачу хенахь, аьрру агӀор аьлла гӀаж тухур ю ахь. Амма йист хир яц хьо, аьлла цо. Таханлерчу дийнахь вай божарий муха бу? Охьа а хуьйшуш, заьӀнаш а етташ, бела а боьлуш, ойхьаз а буьйлуш, сарча дӀаса а кхуьуьйтуш ду. Амма пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, лелийна хӀума дац иза. Я вай дайша лелийна хӀума дац иза. Вай дай чӀогӀа оьзда хилла бу, вай наной чӀогӀа оьзда хилла бу. Таханлерчу дийнахь вай кегийчу наха лелош долу хӀума, тӀелетта хӀумаш юхий, тӀелетта и кучамаш юхий, ша болу пха тӀе а боккхий, и аьчкаш юй, и юханехьа зудабераш ойхьаз даха гӀерташ уьш лела, иштта сурт доккхуш, вуьшта сурт доккхуш, уьш чу кхуьйсуш. Юха и зударий а лела иштта, тӀаккха вовшийн язйо, хьо иштта ву, хьо вуьшта ву, хьо иштта ю, хьо вуьшта ю, вовшийн Ӏехош лела. Кегий наха зударий Ӏехабо, зударша кегий нах Ӏехабо. Ткъа АллахӀ Дала муха боху, субхьанаху ва таӀала: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. Ва ла такърабуз-зина». Шу герга а ма гӀойла цу зинан, ма боху. Ма де ца боху Дала цигахь, герга а ма гӀо. Ткъа герга вогӀур и хӀун ду? Хьарам йолу зудчуьнца къамел дар ду. Цуьнга дийна къаьсттина буьйсанна къамелаш до массара а. Дийно сарраца бийшина а Ӏохкий, буьйсанна къамел до хан йоцчу хенахь. Цо шадерриге хӀун гойту хьуна аьлча, ойхьазалла ю йогӀуш. ТӀаккха цуьнца гӀиллакх дӀадолу, оьздангалла дӀайолу. ТӀаккха эцу зудчо юха хӀун бер кхиор ду? Эцу стага хӀун бер кхиор ду? И тӀаккха хӀун хуьлу? Хилла дай яйна тӀаьхье хуьлу иза. Ткъа вай иштта хилийта йиш йолуш дац иза. Цундела вай пайхамаршкара, Ӏалайхимуссалату вассалам, масал оьцуш, гӀарчӀ аьлла, вай догӀмашийн долу а деш, ша ялочу хенахь шен хьанал зуда ялош, бусалба динахь яло ма-еззара, ша вистхуьлучу хенахь шиъ теш волуш, йистхуьлучу хенахь шиъ теш волуш, вист а хуьлуш, вовшийн гергара нах бахийтина, муха гӀо хьажийтина, муха ю хьажийтина. Иштта хьаьнга йогӀуьйту хьажина, мила ялош ю хьажина. Иштта яло еза, амма буьйсанна шиъ даьлча, кхоъ даьлча, вовшийн заьӀнаш а етташ, вовшийн сарчаш кхоьхьуьйтуш, ойхьаз бевлла иштта хила мегар дац. Къаьсттина кхечу къаьмнаш, кхин къаьмнаш ойхьаз даьхна шуна, вежарий, зударш, и мегар дац, и совцо деза вай, и Ӏаддитийта деза вай. Вай сий охьадоккхуш ду шуна, вай вай зударийн дола ца дар бахьана долуш, вай вай йоӀарийн дола ца дар бахьана долуш. Цундела ма эгӀийта зударий нехан туьканаш чу балха. Ма дайта зударшка, йижаршка къамелаш, нехан божаршка. Иштта ма баха тӀебаьхкина болу керста нах ойхьаз. Уьш совцабе. Уьш совца ца бахь, АллахӀ Делора вай хьалха ца деш хилла болу и гӀазкхий, церан оьзда бацара, таханлерчу дийнахь вайна чу а диъна, дӀахӀуттур долуш ду шуна иза. Цу кепара неӀалт аьлла хӀума ду цӀоцкъамаш дахар, неӀалт аьлла хӀума ду АллахӀ Дала Шен кхоьллина долу халкъ хийцар, балдаш дара а, кхидолу хӀума дара а. Иза чӀогӀа ирча даьлла, иза чӀогӀа ирча даьлла. И леладар а, и цу тӀехь болх бар а, цу тӀехь болх беш болу лоьраш а, уьш ша берриге а неӀалт аьлла болх бу иза. Хьарам даьхни ду иза. Цундела и хӀума сацаде, и тайпа нагахь санна гӀиллакхех йоьхна йолу зудчо кхиъна волу кӀант цуьнах къонах ца хуьлу, кхиъна йолу йоӀ иза а къонах ца хуьлу. Цундела вай ма хилийта вай хилла дай яйна тӀаьхье бохуш долу хӀума. Вай дӀакхелхина болу вежарий, вай къахьегна болу дай, хӀокху хӀара ирча сурт хилийтархьама лелийна а дацара иза. Кхин хӀумма ца хилча, вай масал эца дезаш ду элчаний, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай масал эца дезаш ду кхидӀа болу пайхамаршкара а, Ӏалайхимуссалату вассалам. Вай масал эца дезаш ду иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшкара а, цуьнан йоӀаршкара а, вай зударш. Ткъа уьш хилла бу шайн догӀмашийн долу а деш, нехан божаршца биста а ца хуьлуш, шайн чохь Ӏийна бу уьш. Цундела АллахӀ Дала царна ялсамани хир ю аьлла кхаъ баьккхина. Цундела и зудчуьнга ялсамани яккхалуш ю шен пеша хьалха. Зудчуьнгахь товш дац я мегаш дац эшарш лекхар, халахетар, я боьрша стагегахь дац и товш, я мегаш а. И хьарам ду шиъ а. Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг, зуда шаьшшиъ хир ма дац, кхоалгӀаниг шайтӀа а доцуш. Аьлча цу шайтӀано цаьршинна вон хӀумаш дага а туьйсур ду, вочу хӀуманна и шиъ тӀе а дуьгур ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Зударий хир бу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара заманахь, тӀеоьхна а болуш, амма йохаза. И муха хир ду боху Ӏеламчу наха цу хьадисан маьӀнехь? Я йоца хир ю царна тӀехь бедарш, я тӀелетта хир ю уьш, дех тӀедоккхуш, я чекх са гуш хир ю уьш. Таханлерчу дийнахь иза я важа, я дори ду. Къовла ма-беззара дӀакъовлабелла зударий кӀезиг бу. Нагахь санна цунна тӀехь йолу бедар тӀелетта елахь, цунна тӀехь ерг хьиджаб яц. Нагахь санна йоца хӀума йоьхна елахь, цунна тӀехь хьиджаб яц. Нагахь санна и Ӏатар тоьхна араяьлла елахь, цунна тӀехь ерг хьиджаб лоруш яц шарӀехь. Цундела, вежарий, дай, кӀентий, цӀийнан дай, нагахь санна вай вайн зударий дола ца дахь, нагахь санна вай уьш буйна тӀе хьала ца лацахь, царна тебина Ӏаш керста нах бу шуна, вай уьш бух ца тохахь, цара уьш ойхьаза бохур бу шуна. Вай я вай зударий сий лардахь, вай сий хир ду шуна, церан сий дӀадаьллачул тӀаьхьа вай сий дӀа а дер ду шуна. Вай вовшийн дихкина ду шуна. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.